Yn y tiwtorial yma, byddwn ni yn dysgu sut i dynnu llun mewn 3D gan defnyddio rhaglen SketchUp. Gadewch I ni edrych ar y rhaglen. Y ddau fwtwm gyntaf y byddwn ni yn ei ddysgu yn y tiwtorial hwn fydd y bwtwm siapiau a'r gwthio a thynnu. Wedi ei ddarganfod yn yr cornel chwith. Gadewch I ni edrych ar y fwtwm siapiau yn gyntaf. Cliciwch ar y saeth. Bydd 4 siâp yn ei ymddangos. Petrial, petrial cylchdroi, cylch a polygon. Yn gyntaf, gadewch I ni drio'r siâp petrial. Ar ôl I chdi glicio ar y siâp petrial, gallwch chi symud i'r cynllun gwaith a trwy glicio gallwch dynnu siâp I unrhyw faint. Gadewch I ni dechrau gyda petrial ac yna sgwâr. Bydd sgwâr yn ei ymddangos gyda llinell doriedig yn mynd I gornel. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun? Gadewch I ni hefyd trio rhai siapiau eraill sydd ar gael. Gadewch I ni glicio ar y gylch nesaf. Unwaith eto, trwy glicio ar y gylch, ar y cynllun gwaith, gallwch chi newid ei faint. Fel hyn. Rwan, gadewch I ni drio siâp polygon. Ar hyn o bryd mae'r polygon ar 14 ochr. Mae hyn wedi nodi yn yr gornel dde. Os ydyn ni'n cael gwared a 14 a rhoi rhif arall yn ei lle, gadewch I ni drio 3 a gwasgwch Enter ar y keyboard dy gyfriadur, bydd y siâp yn troi I mewn I driongl. Gadewch I ni drio hynny eto. Cliciwch ar y polygon, cornel dde, cael gwared ar rhif 3, rwan, rhoi'ch gynnig a rhif arall, 8, Enter a dy gyfriadur, bydd hyn yn newid yr ochrau'r siâp I octagon. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun? Y bwtwm nesaf y byddwn ni yn ei ddysgu yw sut i'w defnyddio'r bwtwm gwthio a thynnu. Gallwch dod I hyd I hwn wrth ymyl y bwtwm siâp. Gadewch I ni glicio arno a thrio fo. Hofrannwch y bwtwm gwthio a thynnu dros eich siapiau. A gallwch weld bod y siapiau newid lliw I lwyd doriedig. Cliciwch ar y wyneb rydych chi eisiau allwytho a thynnu I fyny. Mae hyn yn caniatáu I chdi dynnu I fyny i'r uchder dach chi eisiau. Beth am rhoi seibiant i'r rhaglen a thrio hwn eich hun?